Ntawm no kuv yuav rov qab los hais txoj dab neeg Yaj Tuam thiab Yeeb Sua ntu plaub rau peb tau mloog. Thaum no ntev hnub ntau hnub ua dhau mus ces Yaj Tuam txawm mob mob li ntawd lauj ces Yaj Tuam txawm hais rau Yaj Tuam tus poj niam tias, Koj niam, kuv hais rau koj es koj twb xeeb kuv tus me nyuam nyob rau hauv koj lub plab lawm, es yog tias muaj ib hnub yog tias kuv tsis zoo, kuv tsis zoo no ces kom koj hlub hlub kuv tus me tub na, los yog kuv tus me ntxhais nyob rau hauv koj plab, es koj hlub hlub nws, es txawm koj yuav mus ua lub neej rau tom ntej los thov kom koj coj nws nrog koj mus. Es koj hlub hlub nws na, yog tias kuv tus mob zoo los haj yam zoo, yog tias kuv tus mob tsis zoo los kom koj hlub hlub nws. Thaum no ces Yaj Tuam txawm hais li ntawd ces Yaj Tuam tus poj niam los yeej rau Yaj Tuam hais tias, Yaj Tuam, koj tsis txhob hais li ko, kuv twb hlub hlub koj tshaj es koj txhob hais li ntawd kuv lub siab tsis kheev. Es yog koj ncaim peb mus lawm ces ntshe kuv xum ua poj ntsuam li no, kuv yuav tsis mus ua lub neej tom ntej ntxiv li lawm Yaj Tuam. Vim rau qhov hais tias koj thiab kuv wb thiaj li yog nkauj txhav qaib txiv nraug txhav noog, es ntshe kuv yuav tsis mus ua lub neej tom ntej, es txawm kuv nyob li no los ntshe kuv yuav nrog koj niam koj txiv nyob thiab kuv yeej tsis pub koj ncaim ntawm kuv mus ib sim li. Kuv yuav kho kom tau koj xwb, txawm yuav kho nyuaj npaum li cas los kuv yuav ua tiag kho kom tau koj, es txhob hais li kuv lub siab tsis kheev. Thaum no nkawd kuj sib tham sib tham li ntawd los Yaj Tuam nws yeej mloog rawv nws tus mob ib hnub loj zuj zus tuaj lawm. Thaum no lawv kuj nrhiav neeb nrhiav yaig, nrhiav tshuaj nrhiav txhua tsav txhua yam coj los mus kho los cas zoo nkaus nws tsis zoo li. Ces ib hnub Yaj Tuam tsuas nkees zuj zus xwb ces tau tsis ntev ntawd ces Yaj Tuam txawm tau tag lub neej txoj sia lawm tiag lauj. Nyob rau hmo ntawd ces Yaj Tuam txawm tau tag lub neej txoj sia lawm. Thaum tag lub neej txoj sia mas Yaj Tuam tus poj niam mas haj yam quaj tshaj plaws li lauj. Yaj Tuam tus poj niam nim los quaj hais tias, Yaj Tuam, Yaj Tuam, koj puas hnov kuv, kuv hu koj Yaj Tuam, ua cas koj txawm tsis zoo lawm tiag Yaj Tuam? Koj cia wb niam tub nyob es yuav ua cas, leej twg thiaj yuav hlub wb os Yaj Tuam? Ua cas koj yuav tsis nrog wb nyob, es koj txawm txheeb tau ib tug me nyuam rau kuv lub plab, es koj txawm ncaim kuv mus lawm Yaj Tuam? Txhob tso peb cov niam tub ua ntsuag Yaj Tuam. Kuv twb hlub hlub koj, es koj nim ncaim kuv mus, es leej twg thiaj yuav hlub kuv os? Tshuav koj thiaj ua kuv lub chaw nco chaw tsua xwb. Nim muaj mob muaj nkeeg los wb thiaj tau sib pab, es koj txawm sim tso kuv tseg os Yaj Tuam. Yaj Tuam, sawv rov qab los Yaj Tuam. Thaum no Yaj Tuam tus poj niam quaj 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 quaj, diaj npaum li cas los Yaj Tuam yeej tsis sawv li lawm ntag. Thaum no Yaj Tuam niam thiab Yaj Tuam txiv los yeej los quaj tshaj plaws, yeej los quaj tias, Me tub, ua cas koj txawm sim ncaim niam thiab txiv mus, es niam thiab txiv muaj koj xwb, es koj tsis hlub koj cov niam tub, koj tsis hlub koj txiv wb los, es koj nim tso wb tseg os me tub. Koj tsis hlub koj pab niam tub los, koj yuav cia lawv ua ntsuag no li no los? Thaum no nws niam los kuj tau los quaj quaj hu hu, nws txiv los kuj tau quaj quaj hu hu, los yeej tsis sawv qhov twg los li lawm. Ces lawv thiaj tau mus muab Yaj Tuam ua dab ua qhua tsuag tsuag. Tau peb hnub ntawd ces txawm muab Yaj Tuam coj mus zais kiag lawm thiab lauj. Ces thaum no Yaj Tuam nws twb mus cuag Yeeb Suav nyob rau puag saum ub lawm lauj. Ces nkawd twb tau mus sib ntsib sib cuag lawm ces nkawd txawm mus sib ntsib sib cuag ces nkawd mas zoo siab tshaj plaws. Yeeb Suav hais rau Yaj Tuam tias, Yaj Tuam, kuv nim tos tos koj tau ob peb hnub no es koj twb los txog lawm los? Koj puas paub hais tias kuv ncaim koj los no es kuv nco nco koj tshaj li os. Kuv niaj hnub seev niaj hnub tos koj es cas hnub no koj nim los lawm tiag os. Kuv zoo siab uas qhov koj los txog lawm os Yaj Tuam. Thaum no Yaj Tuam los yeej quaj quaj kawg nkaus, Yaj Tuam nkawd tseem sib quaj sib qawg quaj sib khawm. Koj nim piav nco kuv, kuv nim piav nco koj. Thaum no, hauv no mas haj yam ua rau Yaj Tuam tus poj niam mas tseem muaj ib plab xya hli yim hli ntawd xwb tsis tau txog caij yug thiab. Ces Yaj Tuam twb txawm siv ncaim mus lawm ces thiaj ua rau Yaj Tuam tus poj niam nyob txom txom nyem, txog thaum caij yuav los so los ntshe yuav tsis muaj leej twg los pab. Ces thaum no tsis dhau tsis ntev ntawd los xwb ces Yaj Tuam tus poj niam txawm mob mob plab lawm ces ntshe twb txog txog caij lawm. Ces thaum no los mob plab los yug lauj, ces tshuav niam pog thiab txiv yawg nkawd los nkawd yeej hlub hlub kawg li thiab, tshuav ib ob tug muam uas tseem yau tsawv thiab ces lawv tsis muaj leej twg thiab lauj. Ces thaum no Yaj Tuam niam thiaj li los pab Yaj Tuam tus poj niam daws cev thiab xwb. Ces thaum no daws tau ces thiaj tau ib tug me nyuam tub zoo zoo nraug ntxim ntxim hlub. Thaum no tau kiag los lawm ces Yaj Tuam los nws nyob saum ub los nws yeej pom, txawm nws yuav tuag mus lawm los nws tseem tshuav tus ntsuj tus plig nws yeej pom. Nws niam los xauj cas niam tau ib tug me nyuam tub zoo zoo ntxim hlub zoo zoo nraug dawb mos nyoos loj loj puv puv xwb. Ces thaum no nws kuj zoo zoo siab kawg nkaus li thiab tiam sis nws los kov tsis tau los hais lus tsis tau li. Ces thaum no Yaj Tuam tus poj niam los niam sab sab los niam rua kiag lub qhov muag los saib, ntuj, cas niam tau tib tug me ab tub dawb paug. Thaum no nws nim xav qhov twg los nws nim xav kom muaj Yaj Tuam nyob rau ntawd los nws tsis muaj lawm. Nws thiaj quaj quaj, kev quaj kev zoo siab hais tias tau ib tug me tub zoo zoo nraug. Los nws quaj seev seev hais tias Yaj Tuam, thaum no kuv twb tau ib tug me nyuam los, kuv twb tau yog ib tug me ab tub es zoo zoo nraug zoo kiag li koj, dawb dawb mos mos zoo nraug li koj ntag os. Yog koj nyob ntshe koj yuav nrog kuv zoo siab heev li os Yaj Tuam, ua cas koj nim ncaim kuv mus lawm? Zaum no kuv twb tau ib tug me tub los zoo zoo nraug ntxim hlub li koj. Zaum no es koj txawm cia qhov quav pheej no rau kuv lawm xwb thiab los? Koj puas paub hais tias kuv tsis tshuav txoj sia khi li lawm, yog txhob tshuav tus me nyuam no ces ntshe kuv twb lawv koj qab lawm os Yaj Tuam. Nws kuj quaj quaj ntawd los ces niam pog thiab txiv yawg nkawd los nkawd kuj los hais rau tias me nyab tsis txhob quaj quaj seev seev, es koj lub cev tseem tshiab tshiab es txhob quaj quaj, txhob quaj quaj es tsam koj tsis muaj zog thiab tsam koj lam tsaus muag es txhob quaj quaj na. Txhob quaj quaj es twb tau me tub lawm ces nrog koj zoo zoo siab kawg li. Es kav tsij ua lub siab ntev tu koj tus me nyuam kom loj, tsis txhob xav tej yam phem. Es koj tsum tswj koj tus kheej, rub lub siab kom ntev ntev na me nyab. Thaum no niam pog thiab txiv yawg nkawd kuj tau los hais rau, ces tus nyab los kuj lam ntsiag xwb, lub kua muag yeej teev ncees. Cas nim yug tau ib tug me tub ntxim hlub zoo zoo nraug los nim yug tau los ua ntsuag niam ua ntsuag txiv. Thaum no nws kuj quaj quaj txaus li ntawd ces dhau mus ib hlis ntawd ces tus me nyuam kuj txawm puv hli lawm thiab ces lawv thiaj tau los ua ib thaj neeb tag ces thiaj coj mus liaj mus teb lauj. Thaum no mus liaj mus teb mus txog rau qhov twg los nim hnov tus noog quaj los nim seev txog, nim hnov tus kab quaj los nim seev txog. Thaum no nws nim mus ua teb kho siab kub khuav, tsis muaj tus txiv mas nyuaj tshaj plaws li. Nws nim mus ua tsev liaj tsev teb los nws nim mus ua pheeb doj pheeb de, muab nplooj tsawb vos vos saud khaum khaum saud lam nyob. Es lub tsev vau doj vau de los lam nyob vim rau qhov yus tsis muaj tus txiv lawm. Ces dhau ntawd ces Yaj Tuam thiab Yeeb Suav ob niag tau mus nyob ua ke lawm. Ces thaum no puv ib tsug 13 hnub lawm tiag lauj, ces nkawd txawm tau npaj mus thawj thiab thaum no. Ces puv ib tsug 13 hnub ces Yaj Tuam niam thiab Yaj Tuam txiv thiab Yaj Tuam tus poj niam lawv kuj tau muab lub kauj vab kauj le coj los mus daws, tau muab Yaj Tuam tso plig lawm lauj. Thaum tso plig ces lawv thiaj tso plig tag 13 hnub ntawd ces Yaj Tuam thiab Yeeb Suav nkawd thiaj li tau mus thov ntaub thov ntawv noj ntawv haus, thov ntawv txij ntawv nkawm, thov ntawv puaj koob puaj txwm, thov ntawv muaj koob puaj txwm puag pem Nyug Vaj Sib Teem ces nkawd thiaj yuav los nqis los mus thawj thiab. Thaum no nkawd nqis los mus thawj thiab ces nkawd txawm ntshai tsam nkawd sib plam, sib cuag tsis sib tau, nkawd ntshai tsam nkawd plam. Ces nkawd thiaj tau sib tham tias, Yeeb Suav, kuv tsis xav kom koj thiab kuv wb sib plam, ces zaum no wb mus hauv lub ntiaj teb es koj tuav rawv kuv tes, kuv tuav rawv koj npab es wb txhob sib tso, es wb thiaj li tau mus nyob ua ke, thiaj li tau yog txij yog nkawm, es thov koj txhob tso kuv tseg, kuv txhob tso koj tes na. Thaum no nkawd kuj tau sib tham sib tham li ntawd ces nkawd txawm ua li ntawd tiag ntag. Thaum nkawd tham li ntawd lawm ces nkawd kuj tau mus thov tsuag tsuag tau ntawv noj ntawv haus tag ces nkawd txawm los. Ces Nyug Vaj Sib Teem lawv twb qhia kiag txoj kev hais tias neb mus txog tod ces neb nqis ntawd rau hauv nawb, ib tug nqis ua ntej ib tug nqis lawv qab los. Thaum no nkawd ntshai kam nkawd sib plam ces nkawd mus txog ntua tod ces nkawd txawm mus sawv kiag rau tod ces nkawd txawm tias, txawm Nyug Vaj Sib Teem lawv yuav hais li cas los koj txhob tso kuv txhob tso koj es nyob rau tiam tshiab thiaj tsis sib plam. Thaum no Nyug Vaj Sib Teem thiaj tau hais li ntawd ces nkawd tau los txog ntua rau ntawd ces nkawd txawm sib tuav tes. Ces nkawd thiaj tau hais tias txawm Nyug Vaj Sib Teem lawv yuav hais li ntawd los tsis txhob yuav raws lawv lus. Es tiam tas los wb twb tsis sib tau lawm ces tiam no koj txhob tso kuv, kuv txhob tso koj es wb thiaj yuav sib tau. Thaum no nyob rau hauv ntiaj teb ces tab tom muaj ib tug poj niam mob mob plab, ib niam txiv nkawd mob mob plab, tus niam mob plab yuav yug me nyuam. Ces thaum no mob plab sib nrhav hauv ces nkawd thiaj txawm los nrov vwg puag saum ub los mus ntag. Ces nkawd ob tug tsuj tus plig nkawd yeej sib tuav tes rawv, kuv tuav rawv koj tes, koj tuav rawv kuv npab, ntshai tsam sib plam ces yeej tsis tso li. Los mus ces thaum los mus nkag nplho rau hauv tus poj niam hauv lub cev ces txawm ua rau mob plab heev heev lawm lauj. Thaum no yuav yug tiag tiag li lawm ces thov ib tsoom phooj ywg mloog thiab saib sawv daws thov nej pab nias subscribe thiab nias like rau kuv es kuv ho tham qhov twg tsis zoo los nej ho sau ntaub sau ntawv qhia rau kuv es kuv thiaj pom qab tham rau nej sawv daws tau mloog mus yav tom ntej. Es thov nej npaj saib mus rau ntu tom ntej kuv yuav tham tawm sai sai rau tag kis no. Es thov nej npaj saib saib ib tsoom phooj ywg saib sawv daws.